Kardom Don Marley ini nili kaninji tunji polamang ki CEM Dr. Tuliram Ronghang kaninji pon alam sinili ini kelam paklar pon po alang li kaninji alam kela pohen lo phirang kitum along silang li lam thejai pon la lapen alang li kaninji alam ki pu thimia ke mang karbing long tammi long le pota akajoi pen pipon po mate ron pon po pusi pachini pon lo asolong le pota kiron ponji mate kipi ponji along karbi mate inglong so phansi long le pota bang kipi pon chat po pusi pachini pon tapen kiche kebe tapen non tribal phan ke pipon pilu pusi alang ni pen tame than pachini pon lo lasi inglong aso mate tribal aso phanyang si pichat po pulote mission lo lapen non tribal mate kiche kebe aso phan jong si long le pota bang pipon po mate ron pon po pulote labang ke isi henoda ka son se mandat po athema ili karbing long ke six schedule area mate tribal area pasida ke hoklo asi kiche kebe phanyang si long le pota bang ron pon det mate pipon det pulote henu o son si karbing long ta mi thek panong po athema kiche kebe tum ke karbing long na ke do dun ke bepar bihar pen si bang ke bang chot bepar bihar klem pom po ladak long le phelang nam po anke alang le tum kaprek awar sai bang klem pom po lapen an part mi sakhuri ta mi na hangin po lapen contract ta mi nang klem nun po lapen ajhak ta ke karbi pi phan ta en po anke do thi po seli tum ta mi long le pota bang ke pipon nang ne lo lapen kaprek awar sai ta mi pipon nang ne lo asili tum karbing long ke du ke lak lapen akhelu kam ke klem dam tum sik ong la lasi ili tum akhe phan ta mi party dhorom lang lera long le pota ke joy pen pipon noi lapen ron pon noi lasi alang li CEM Dr. Tohiram Mohang kan inji tami ahokalam ta haipo lapen alang li pachini pon thula nili asames lam pen tami ningji lo laso pota bang ke che ke biaso phan mate non tribal phan ke pipon pi busi alang li pachini pon lo busi alang li mithang tami ningji pon lo pherang ke athengnu tami lasi nilhin pen tami ningarong pik lo thema lason ki mission asai chongse klem pote ili tami churu nangji thema karbi mate tribal aso phanyang si pipon chat po bulate ke mission alam lo lapen alang li thelam kan yi to thulang pherang ke tum kar jo khut sar thepang cholong le men tu lo wikson po pu arjulo lapen CEM tami thak don lo mate lamwai pi don lo asi sar thepang cholong le tami rabjen pen eviction po pusi langli ningji pon lo lapen angko non sar thepang cholong le long ke do bom tum tami hormu hotata cherai pon bom lu pusi than pachini pon asi eviction jine eviction sene sitami CEM Dr. Tuliram Ronghang ke alang li ningji atlo asi alang li kaningji pen ahok claim back po mati eviction back po boti mission alam lo sitami eviction se plote keche ke biaso tum mate bihari tum tami hiri re lo non ke de bom tum tami kapre phana ko wan bom pu lapen voter ID tami salam bom pu asi e tum keso pastami e tum ke khe barim pirthekan duk longlekan duk hot tami ili tum ke dolo sitami non abang ke karbeng long ke sek sedul area pastami keche ke biatum wang omat nang do dun thiblo bepar bhar ke klama men pen lapen non ke de bom CEM tami ningkan crazy ke alang li CEM man adlo lapen non tami lang li CEM ang hoi pen do bom la asi non ke de bom sarkar prote lage BJP lapen alang li ke kedam ta apor tami kongres sarkar do bom tami karbeng long autonomous council long CEM khidun lo lapen non tami CEM ang ke khibom la asi kemisan ang deng plote kemisan pusi hok do nang po lapen kheno dak long pote heno dak pusi hok do nang po lasinon tami karbeng long autonomous council CEM Dr. Toliram Ronghang se kaninji pon lo karbi
apen tribal aso phansi longle pota bang ke joy pen panji pusi han pachini pon lo la so teng pulote mission po setame mo pijo pen ke chi ki bia so phan mate non tribal phan tame longle pota bang ipon dia jima pusi nirhin pen tame ma thadam lo no teng climate tambet pulote mission po pasi nili kanin ji tonji polam ta bad o the thela CM Dr. Tuliram Rong hang kanin ji pon alam sinili angko karbeng long rat phan than paklar pon cholla la se pini video panvel la mo kapra ka tong thuna kaduk koi phanda do me thak me kardom